Ördek de kendi halinde mutlu şekilde yüzüyor. Harika bir ördek. Nefis bir manzara. Cennetten bir köşe işte arkadaşlar. Çok güzel ya. Mavi Göl. İsviçre de harika ya. Yani göl harbiden de mavi ya. Çok güzel manzara. Sevdim Mavi Göl'ü. Abi her yer yeşillik. Karadeniz havası. Aynı Kastamonu, Trabzon, Rize, Bis gibi. Karadeniz'in o güzel havası burada da var. Fındık buna gördük. Fındık ağaçları bile var her yerde. Her yer çok güzel. Doğa her yer harika. Kuşlar hepsi cennet. Cennetin bir köşesi.